Bismillahirrahmanirrahim. Nahmaduhu wa nusalli ala rasulihil karim. Amma ba'd. Insyaallah pada kesempatan ini kita akan belajar membaca kitab Syarah Ibnu Aqil. Jadi Syarah Ibnu Aqil ini adalah syarah atas Alfiyah Ibnu Malik. Nah, Syarah Ibnu Aqil ini ditulis oleh Qadil Quddah, yaitu qadinya para qadi, Bahauddin Abdullah bin Aqil Al-Aqili Al-Misri, beliau dari Mesir, Al-Hamdani. Al-Maulud yang beliau dilahirkan pada tahun Fisanati, pada tahun Sittimi'ah Wathaman Watis'in, yaitu pada tahun 698. Wal Mutawafa, dan beliau meninggal dunia Fisanati pada tahun Sab'imi'atin Watis'ah Wasittin. Beliau meninggal dunia pada tahun 769 minal hijrah. Nah, Syarah Ibnu Aqil ini adalah syarah ala Alfiyatil Imam Al-Hujjatis Tsabat, atas alfiyahnya Imam Hujjatis Tsabat Abi Abdillah Muhammad Jamaluddin Ibni Malik Al-Maulud, yang mana Ibnu Malik ini lahir Fisanati Sittimi'atin, yaitu pada tahun 600. Wal Mutawafa, dan beliau meninggal dunia Fisanati pada tahun Sittimi'atin Wathnan Wasaba'in, pada tahun 672 minal hijrah. Jadi kurang lebih umur beliau adalah 72 tahun. Tarjamat Ibnu Malik, biografi Ibnu Malik. Huwa beliau adalah Jamaluddin Abu Abdillah Muhammad bin Abdillah bin Malik At-Ta'iyu nasaban, nasab beliau adalah At-Ta'i. Asy-Syafi'iyyu madhaban, madhab beliau adalah Asy-Syafi'i. Al-Jayyaniyu mansya'an, daerah Jayan adalah mansya'an, tempat lahirnya. Tempat lahirnya adalah daerah yang bernama Jayan. Ulida, beliau dilahirkan fi Jayan, di daerah Jayan, fil Andalus, yang ada di daerah Andalus, sebuah kota. Jayan ini adalah kota yang ada di Andalus. Beliau lahir fi sanati, pada tahun Sittimi'atin 600 Hijriah. Wakil, dan ada yang mengatakan sanata, pada tahun Sittimi'ah wa wahid 601 Hijriah. Wakil, dan ada yang mengatakan khamsimi'ah, sanata khamsimi'atin wasabbi'in watis'in, pada tahun 597. Wakil, dan ada yang mengatakan beliau ini lahir pada tahun khamsimi'atin wathaman watis'in, yaitu 598 Hijriyah. Jadi di dalam lahirnya beliau ini ada perselisihan pendapat. Ada yang mengatakan beliau ini lahir pada tahun 600, ada yang mengatakan beliau ini lahir pada tahun 601, ada yang mengatakan beliau lahir pada tahun 597, ada juga yang mengatakan beliau lahir pada tahun 598 Hijriyah. Talaqqa ulumahu al-ula fi baladihi, beliau mengambil ilmu-ilmunya yang pertama itu di kotanya, yaitu Jayan tadi itu. Tsumman taqala, kemudian beliau berpindah, wa huwa syab, kemudian beliau pindah, wa huwa syabun, yang ketika itu beliau masih muda. Beliau pindah ila Dimashq, yaitu ke daerah Damaskus. Damaskus ini ibu kota Syria.
Thumma ma labitha antarokal madhabal malikiyah alladhi kana ghaliban alal andalusiyyin. Kemudian tidak berlangsung lama setelah beliau pindah di Damaskus, beliau kemudian meninggalkan mazhab Malik, yang mana mazhab Malik itu adalah mayoritas yang dianut oleh penduduk Andalus. Lihat khulal madhab Syafi'iyah, untuk beliau masuk kepada madhab Syafi'i. Jadi ketika beliau masih berada di Andalus, beliau masih bermadhab Maliki. Karena mayoritas penduduk Andalus itu adalah madhab Maliki. Nah, kemudian ketika beliau pindah ke Damaskus, nggak berlangsung lama, beliau langsung pindah madhab Syafi'i. Akhadha Ibnu Malik. Ibnu Malik mengambil al-qiraat wa nahwa. Beliau mengambil qiraat dan nahwu an Abil Mudzaffar, daripada Abil Mudzaffar Thabit bin Muhammad bin Yusuf al-Kalai. Beliau ini min ahli Labbah bil Andalus. Beliau ini adalah termasuk penduduk Labbah yang ada di Andalus. Wasami'a, dan beliau mendengar minas Sakhawi, daripada As-Sakhawi. As-Sakhawi Ali bin Muhammad An-Nahwi Al-Muqri. Jadi Ali bin Muhammad As-Sakhawi ini beliau adalah An-Nahwi Al-Muqri, pakar nahwu dan pakar di dalam bidang qori. Qori ini ahli Quran. Beliau ini pakar bahasa dan pakar di dalam masalah Quran. Wa qara'a, dan beliau membaca ala Abi Fadl Makram bin Muhammad bin Abi Sokor. Walazama, dan beliau melazimi fil Halab, di daerah Halab, beliau melazimi halaqatabni Ya'ish An-Nahwi. Beliau melazimi halaqahnya Ibn Ya'ish An-Nahwi, seorang ulama pakar bahasa. Kama jalasa tilmidhuhu Ibnu Amrun, sebagaimana bermujalasah murid beliau yang namanya adalah Ibnu Amrun. Wa kana imaman, dan adalah Ibnu Malik, beliau ini adalah seorang imam fil qiraat, di dalam masalah qiraah, wa ilaliha, dan di dalam masalah alasan-alasan qiraat. Kenapa bacaan ini dibaca seperti ini? Kenapa bacaan ini bisa dibaca seperti ini? Nah, beliau ini adalah imamnya. Wa ammal lughatu, adapun dalam bidang bahasa, fakana ilaihil muntaha, beliau ini adalah yang paling unggul fil iktsari, di dalam memperbanyak min naqli gharibiha, daripada menukil gharib-gharibnya bahasa, wattilai ala wahsyiha, dan di dalam mengetahui atas kebrutalan daripada bahasa. Artinya beliau ini adalah orang yang paling unggul, paling mengetahui di dalam menukil bahasa-bahasa yang aneh, yang gharib. Wa amman nahwu wa tasrif, adapun dalam bidang nahwu dan tasrif, sorof, fakana fihima, adalah beliau pada keduanya, pada nahwu dan sorof, itu bahron la yujari, beliau ini bagaikan lautan yang enggak bisa dilalui. Wa habron la yubaro, dan beliau ini bagaikan tinta yang tiada bandingannya. Wa amma asy'arul Arab, adapun syair-syair Arab allati yastashhidu biha, yang beliau jadikan dalil dengannya, alal lughah wan nahwi, atas bahasa dan nahwu, fakanatil a'immatul a'lam, maka adalah para ulama, para imam yang alim-alim, yatahayyaruna fih, mereka ini dibuat bingung padanya, wa yata'ajjabuna min aina ya'ti biha, dan mereka ini dibuat terheran-heran dari mana Ibnu Malik dia ini bisa mendatangkan syair-syair Arab tadi. Karena ketika beliau mengatakan ini boleh dibaca seperti ini boleh dibaca seperti itu,
Beliau ini mengucapkan demikian itu sambil mendatangkan dalil-dalil berupa syair-syair Arab sebagai dalil bahwasanya bacaan tersebut itu juga bisa dibaca seperti ini dan itu. Wa kana nadmu syi'ri, dan adalah menazamkan syair itu sahlan, itu mudah alaihi atas beliau. Rojazuhu, yaitu melakukan dengan bahar rojas, kemudian watawiluhu bahar tawil, kemudian wabasituhu bahar basit wa ghairu dzalika, dan yang lain-lainnya. Wa hadza ma'a huwa alaihi minaddin al-matin, ini bersama beliau ini berpegang dengan agama yang kokoh, wasidqil lahjah, dan lajah yang jujur, maksudnya ucapannya jujur, wa kathratin nawafil, dan banyak melakukan sholat-sholat sunnah, wa husni sumti, dan bagusnya diam, wa raqqatil qalbi, lembutnya hati, wa kamalil akli, dan sempurnanya akal, wa waqar, dan berwibawa, wa tu'adati, dan tenang. Waqad akhadha anhu ulama'un katsirun, dan telah mengambil dari beliau ulama'un katsirun, banyak ulama. Minhum, diantaranya adalah ibnuhu, putranya sendiri, yaitu Badruddin Muhammad Syarihu Alfiyatihi, yaitu putranya sendiri yang namanya Badruddin Muhammad. Nah, Badruddin Muhammad ini adalah Syarihu Alfiyatihi, yang mensyarahi alfiyahnya bapaknya. Kemudian yang mengambil ilmu dari beliau juga adalah wal Imamun Nawawi, Imam Nawawi. Sekelas Imam Nawawi ini ngambil ilmu dari beliau, luar biasa. Wa Syamsuddin bin Ja'wan, kemudian wal Ala'u bin Attar, kemudian Syekh Abdul Hasan Al-Yunani, kemudian Bahauddin bin Nuhas, kemudian Syekh Ad-Diyar Al-Misriyah fi ilmil lisan, kemudian Qadil Qudah Badruddin bin Jamaah, kemudian Wabnu Khalkan wa Syihabuddin bin Nafi' wa ghairuhum, dan masih banyak yang lainnya. Jadi intinya para ulama yang mengambil ilmu dari beliau ini adalah banyak sekali. Nah, mungkin saja dulu yang bisa dibaca pada kesempatan ini untuk mengawali daripada pembacaan syarah Ibnu Aqil. Semoga ada manfaatnya.